að grínast. Ekki neitt að reyna við einn og ekki
Forza aquí. Izquierda. Recta, derecha.
Það er bara...
Sjálfsögum rauður.
rosalegt. Og ekki skora ekki líka, ekki við líka. Það er alltaf heads. Þú veit það? Ég er klár. Ekki rauður. Nýtti Þórsarann þarna. Ekki skilji.
Jú. Það er líka. Hver var ekki? Ég sé það, já, ok. Já, 60 bara. 60. Já. Ég bara, ég gerði það ekki.
Það
Slecht de vlucht aan had ik, maar ook niet best.
Búm! Mercedes nada. Hugsaður of mikið burger. Eftir 2 leggir á bara á þeim. Ég er svo svangur núna að ég var að hugsa burger. Það var þessi. Nei, já, ég var ekki að spila på sviði, ég átti að góðsum. Nei, ég var ekki að segja það. Ég var Ég spilaði fyrsta leik í Fóstadal í Kamerun. Svo átti ég að fá þig í þessu leik. Nei, í þessu leik. En ég fikk valla, setti valla á þig. Það er best á því. Það er nú fyrir fólk segir alltaf unnum þrjum. Stopp, Valli. Nei, stopp, Nei, stíðum þú á varst því. unnum, nei. Einu skiptum á. Hálfstöðum, nei. Ég mætti gleyma því. Annars skiptir auðvitað í missa hamburger. Hálfstöðum, nei. Allt annað sem var skiptir í máli. Það var hamburger í góðu og ég er svangur. Að loka núna smá. Það er mjög alveg saman. Ég er að vera í hátteginu og úr. Óskar þetta að skrifa leikinu. Þetta er ekki sjá á kápa. Ég er það sústið að taka þetta á sig. Það er resti. Ég er aldrei verið tilbúin að borga einn hamburgara fyrir hérna þessa ösku. Nei, þessa hérna. Sýna svolítið góð. Það er það. Þetta er 150. Og væntur bara valda greið. Ég er eftir í öllu, sé ég ekki. Ekki 130. Er ekki veitar? Já, Hver er eftir sem ég hérna? Þessi hér. Exit. Hvernig fórum við leikurinn hjá mínum mönnum í kvöld? Nei. Það er eitthvað hvað er. Ég kom hérna 25 mínútur. 2000. Var það einn, settist, var það einn fleikurinn, var aðeins í síman, lappaði fram, 2-2. Ég veit að það er ekki skjút að liða í dag. Það er ekki gaman að róða. Og skrifa á þetta. Hver er þetta að skrifa? Var það ekki nýskjöld? Hver tapaði endarastundum? Valur. Já, það þýðir það. Þú segir mér bara hvað þið hittir í. Það er nú sama. Ég kemur bara reyndir ekki. Ég verða að ná mér í vörn. Ég er ekki mitt stryk. En það voru sögumir sem voru í tengingu og sömurleginu. Sko, á þess að vera með eitthvað fólkum að gíska fólkum að niður á kjartan. Það er heitt sem heitir. Já. En þú bara
Og ég byrja það. Sendu þú bara þína fjallið. Við erum að fara mjólkurmjölk. Sendu þú bara þína fjallið. Já, sendu bara þína fjallið og ekki að tala um, við erum að tala um titla hérna. Við erum að tala um titla, ekki fjallið. Það er stundum núna í lífum bara, þetta er ekki að úrgáða. Já, til í það. Ég myndi að gera það. David Þóri, hann tói við hálfum hreins. 1, 2, 3. Hey, fín. Það er annað gott Excel á baði eða mjólkurmjölk törn. Action by Saman. Það er ekki törn. Ég kem með hann. Með þess að sko, stóru vinnur, ég var að steita blöttur Jóhann Helgi Hannesson. Ég hitti hann í, hann hitti hann af, þetta Sundi. Nei, sko, ég sagði ekki orð. Hann sagði við hérna strákísi, sem er 10 ára gamall. Þessi er káamaður, ætli að þú verður ekki óskópla hann ekki með líka. Ætli að þú verður ekki á. Hann ætlaði ekki óska mér. En svona, Það var einn af mér bara, þetta er alveg í kontrakt mjög með því. það er líka bara ekki svona útlendingur, sko. Ekki svona. Já, segi það. Jú. Svona. Veistu hvað gaman? Ég var ekki jafn fullur en þetta í fyrra. Ég var með konu með mér núna. Hvað hann var fullur. Hann kom eftir 20 mínútna leik. Það 20 mínútna leik. Þannig að ég er konan og fjölskyldufólk og kaupið hérna, við mér og okkur stelpa á eitthvað fjölskyldufólk sem þekki ekki. Og kemur hann eftir 20 mínútur. Og hvort hann mæti bara þegar ég þarf að klikka á döðina, hann er á 12 mínútur. Nei, það var einhver kókum, fulla kókum sem hafði sett það þarna, ég veit ekki hver það. Og það var svona, gerðist eitthvað ekki með að stóða allir. Og hann hoppar ofan kókumkina og það fjölgast í 5 raðir fyrir fram, svona í þennan þessar radíus fengur af skabettum eins. Og gæfur fram í og það var svo brjáður, sko, það var svo reiður.
En ég fann hann eftir leik sáleikum ég fann hann eftir síman og þetta gangi hann til þess að ræða niður. Svo tók ég sko þegar það er Bitte.
síðastir. Já.
Ha? 22. Nei, það er 34. 36. Ha?